kena bunda loh bang. Si adek. Adek jadi robot apa dek? Nggak tahu kayaknya senduk situ. Kok si Opung itu lebih ke menantu dia kemarin kok dari jadinya. Yuk, kena bunda lah bang. Kesana aja mainnya. Dek. Adik yang heboh. Nah, sok jadi robot dia ya. Ya garuk pantat. Gatel. Aduh, ada jelas ya adik. Pelan dek. Tengok nungging dia. Oyong, orang kau pun overacting kali. Tengok. Nggak dipikirnya besok mau sekolah ya kan? Bukannya tidur. Ya kan bapak bilang. Malah main-main. Tambah pula ini mancing-mancing si adek. Satu aja. Ampun deh ngapain? Hah? Nepuk bantal. Awal nih dulu dia main sampai jam 11. Oke. Tengok si adek ini kadang-kadang suka berada di tempat yang nggak diduga-duga. Ngeri kali kakinya ya. Main sepak ya. Hancur rumahnya. Kok diusir bundulnya si Baba nih lah. Mau makan dia loh. Orangnya apa? Bapak sih bunyi awal dari dia. Orang Baba garong kali, takut dia. Iya. Kok kayak gitu kakinya? Kedebam. Kapok. Pelan banget. Tahap aja tingkahnya. Kok kayak gitu sih deh? Gak boleh lah kayak gitu mainnya kasar kali. Nunggu deh. Apa? Tutup semennya tuh biar gak kejedut. Oh iya. Abang kentut. Nggak sopan abang ih. Abang kentut. Wah, marah deh bang abang kentut bang.